Donc je reviens sur mon serveur sur lequel j'ai installé ça. J'ai téléchargé. Maintenant je vais exécuter le serveur. Alors il me demande est-ce que vous acceptez d'exécuter ce programme? Oui, bien sûr, ça ce sont des consignes de sécurité. Je نسكر le navigateur MTI. D'accord? Donc sélectionnez une langue. Je vais choisir français. Ok, قولي exemple. D'accord? Not found on your computer. حاجتي بإكزامبل باش تركب OCS Inventory راني حاجتي بإكزامبل mais je n'ai pas trouvé exemple قبل bien sûr sur votre ordinateur. Donc il est obligé d'installer exemple avant de pouvoir continuer. D'accord? واضح ولا؟ Je mets OK. Bienvenue dans le programme d'installation d'OCS Inventory NG. On avait dit NG c'est pour nouvelle génération, New Generation. Suivant, ça c'est le répertoire sur lequel il va installer exemple. قريت ولا لا؟ c'est deux points exemple. بالله هذاك البرسيه نسكر شويه خلي تتراب بالكدا بالكدا عند الناس الكل. هذاك يجيب في لا اللي بعدها من غادي. ميرسي. Voilà. Chaque خير. Ouais. Suivant, donc je mets. Là, il me met les composantes qui vont être installées. Hein. Exam.m server et OCS Inventory NG server. نختار suivant. Le répertoire d'installation, voilà, le programme il sera nommé comment. Alors il va continuer l'installation, mais attention, à un certain moment, il va me demander un mot de passe. Vous allez définir le mot de passe pour le gestionnaire de base de données MySQL. D'accord? Je vais un mot de passe. Donc je vais prendre note. شنو هذا المot de passe هذايا؟ Généralement باش نخدم بيه هو بيدو باش ما نبدلوش. Ça va être CSFMT 1 2 3. D'accord? حلو عليك مليح خاطر ثم حاجات لازم فريمون ثبت فيهم مليح بيان كو عطيتك سيكونس فيديو باش تاخذها من بعد تعاود تتفرج عليها انا بعد ما نحكي قدامك. Alors, qu'est-ce qu'il me dit ici? Donc ça c'est Apache. Apache c'est Apache اللي هو le serveur web. Appuyez sur une touche pour continuer. Donc là il va essayer de démarrer MySQL. Le service MySQL. Donc le service MySQL a démarré. Appuyez sur une touche pour continuer. هنا كيف ça c'est autoriser l'accès. Le parafeu de Windows a bloqué certaines fonctionnalités. باش نقولوا لا autoriser l'accès. سيبوا هدايا le httpd.exe. D'accord? Donc l'Apache il a démarré lui aussi. Là ce n'est pas grave comme message. Alors ça y est, fin de l'installation de OCS Inventory NG est fermé. Alors directement عطاني هذه chargé لي النافيغاتور وقال لي عطاني حاجات اللي هما bien sûr donc là il faut tout d'abord je vais cliquer avec le bouton vert باش نقولوا activer les paramètres intranet. D'accord? Oui. باهي باش نشوف الميساج نتاعي ماذا بيا نعيطو en français il est là. Il va me dire que XAMPP vient d'être installé, XAMPP avec toutes les composantes نتاعو قلنا فيه Apache, MySQL, PHP Perl اللي هو لازم باش يدور فيه OCS Inventory. قال لي راهو السيرفر ركب لكن ثم دي كونسيغن دو سيكوريتي حاول تزيد تريقلهم شنو هما؟ Et ben là il me dit si vous voulez معناتها ajouter plus de sécurité à votre exemple. Alors attention, exemple راكب لكن السيكوريتي مازالت شويه كيفاش؟ Là je vais mettre ici, je vais aller sur ce lien, ريتو لي لوت هذا اهو d'accord et je vais cliquer là-dessus. Il va me demander قال لي راهو MySQL ما فيهش مود باس. اعطينا ان كونت يخدم بيه. شنو الكونت يخدم عليه ça? Super utilisateur c'est qui? MySQL super utilisateur. MySQL super user. ليه؟ دقيقة بركة جارت. Recording.
continuer à enregistrer. Allez, je vais laisser ça باش نقولوا اهبط لوطا باش نطلع لهنا et je vais lui demander quelle est la configuration IP. C'est IP config. قداش الكونفيغوراسيون اللي عندي انا؟ سي لا 192.168.1.93. الوغ باش ناخذ لهنا باش نجي لنا سي لا 1.93 هكا ولا؟ باش نجي لهنا في عود هذيا اللوكال هوست ريتها ولا لا؟ تو لهنا كان نجي ونضرب لوكال هوست. لوكال هوست هو ماشين لوكال. داكا شو يعطيني؟ يقول لي هات اللوجين. اش حطينا؟ روت ومن بعد حطينا سي اس اف ام تي 1 2 3 ديريكتومون نلقى روحي عند اكزامبل. نختار اللغه اللي نخدم عليها فرونسي اي اوب جو سوي لا هكا ولا؟ به لكن لو كان نحب نعمل هكا ترى شو كان نحب نعمل هكا 192.168.1.92 92 ولا 13 كريس 93 انا نعمل هكا ويجيني هكا. اولا لا داير نجم حتى نخلي الماكينه هذه نتاعي نعملها هكا ونعيط حتى لوبونتو داكا que alors là je vais fermer les autres onglets نعيط la 192.168.1.93 قلنا ولا je vais avoir le même message. Le message شو فيه؟ il y a un problème sur ce fichier là. Ce paramètre peut être configuré aussi. شنو الحكايه لهنا؟ recording نرجع لهنا. alors كالعاده باش ناخذ هنا ساعته دابور اوكي بون باش منكبرش برشا جو في متر سي دي كونتر سلاش باش نرجع للرسيل دير هوستس 11 اس موجود ولا لا؟ alors il s'appelle hostess, il est là. D'accord, tu as deux fichiers, je vais prendre le premier. Le premier, il est sur système 32. Donc, ناخذه maintenant, modifier, sélectionner. ناخذ هذا. D'accord. بالentrée. نعيط في الفناتر كيما هكا. نقف عليها نعمل اوكي ونجيبه هذا الفيشي hostess ولا لا؟ alors هذا je vais ouvrir ce fichier là pour faire l'édition تاعو بالبلوك نوت بالبلوك نوت اهو داكورد ولا avec le bloc note. خلينا نقف دقيقة. قداش l'adresse de la machine نتاعنا؟ l'adresse de la machine قداش؟ شو باش نجي نكتب لهنا c'est la 192.168.1.combien 93 يعطيك الصحة. شنو اسم الماكينة؟ alors لهنا انا نجم نجي نقول له ايكو ما مستنسين تعملوها ولا؟ كمبيوتر نيم اسمها سيرفر تيري 6 او سي اس. دونك هذه نولي نردها اسمها قدامه لهنا. ريت وين عملت ولا لا؟ ما ثماش دياز راهو 192.168.1.93 اسمها سيرفر تيري 6. ماذا بيا كان نعمل كوبي كولي خير عليها. اي باش ماهيش دو 6. هاي تو ناخذوها انا جو برون با دو ريسك في الحكايه هذه. جو برون ديريكتومون سا نعمل لها هكا وناخذها مش خير هكا وهكا ما عنديش دوت. هوب وينو الفيشي il est là voilà je prends celle-là je mets un collet c'est bon ولا لا؟ alors la 192.168.1.93 هي c'est le serveur OCS. d'accord alors je n'ai qu'à faire enregistrer نسجل بهوستس بنفس الاسم enregistrer oui d'accord et je ferme. تو حتى كان نحلو باش نثبتو نلقاوها ما تبدلتش. علاش؟ خاطر يطول لي ما دخلناش هذيك لو بلوك نوت بالادمينستراتور. كي
تمشي هكا وتحل بلوك نوت بلاش ادمنستراتور ما عندكش الحق. ريتها الموديفيكاسيون اللي بدلتها ما تسجلتش، ريتوها ولا؟ il fallait ouvrir le bloc note avec le compte administrateur. يعني تجي لهنا تعطيه بلوك نوت. وينو بلوك نوت؟ موجود هنا ولا لا؟ دونك بلوك نوت لهنا، ما تنزلش طول، انزل بالبوطون فيرس وتقول له اكزيكوتي اون طونك ادمنستراتور. يتحل الفيشيي توا تنجم تبدل الكونتوني نتاعو. هذا ولا